Dwi'n meddwl bod o werth i mi ddarllen enghraifft o delyneg i chi. Mae hon yn delyneg talwrn gan y bardd Gwenan Evans. A Tro Gwael ydy enw yr, y gerdd yma. Ac fel da chi yn mynd i wneud yn yr ymarferiad da chi'n wneud heddiw yma, be mae'r bardd wedi gwneud, mae wedi sylwi ar rywun ac mae wedi adeiladu stori o gwmpas y cymeriad 'ma. A pwy 'di'r cymeriad 'ma mae 'di weld ydi yr hogyn bach 'ma mewn crys pêl-droed West Ham sy chydig bach rhy dynn iddo fo. Mae'n ista ar y fainc mewn parc efo pêl ar ei ben ei hu- ar ei ben ei hun. Mae'r bardd 'di gweld y plentyn yma a 'di meddwl, ma' 'na stori yn fan'na, ma' 'na gerdd yn fan'na. A mae 'di sgwennu y gerdd yma. Tro gwael. Gwisgodd ei grys West Ham er ei fod yn rhy fach yn barod i ddangos fod yr anrheg pen-blwydd yn plesio. Daeth â'i albwm sticeri fel y gwelai mor ddiwyd y bu. Bu'n ymarfer, yn gyrru ei fam o'i cho a sŵn y bêl yn dyrnu talcen y tŷ. A neithiwr, gwyliodd y gêm fel bod ganddo sgwrs. Ond ar ei ben ei hun, ar fainc yn y parc, y treuliodd y bore yn magu'r bêl yn ei gôl. Wan ta, y sefyllfa yn y gerdd yma ydy fod y bachgen 'ma wedi mynd i gyfarfod â'i dad yn y parc, a mae, mae o yn amlwg bod, fod pêl-droed yn bwysig iawn i'r tad, felly mae wedi gwisgo ei grys West Ham, er fod o'n rhy fach yn barod, dydy'r dydy, dydy crys ddim wir yn, wedi ffitio, 'lly. Mae wedi bod yn gwylio'r gêm bêl-droed fel bod gynno fo sgwrs, mae 'di dŵad â'r bêl efo fo, yn barod i chwarae yn y parc efo'i dad. Ond, ar ben ei hun ar fainc yn y parc y treuliodd o bore yn magu'r bêl yn ei gôl. Tydi'r tad ddim wedi troi fyny. Mae o ar ben ei hun. Mae, mae'r hogyn bach 'ma wedi gwneud yr ymdrech efo'r holl stwff pêl-droed 'ma. Ond ar ei ben ei hun, a mae'r 'na linell ola 'na, yn magu'r bêl yn ei gôl. Mae magu yn air da yn fan'na pan dach chi'n meddwl am yym am y cysylltiad efo'r efo'r tad ynte. Yym felly ia dyna chi enghraifft o dylyneg sydd yn gynnil, yn deimladwy, yn gwneud profiad yn gwneud profiad bach yn brofiad mawr. Mae'n deud rhywbeth mawr am berthynas y tad a'r mab. Mae'n wreiddiol, mae'n mae ddarlun gwreiddiol, a does 'na ddim model na mesur, ond mae'n swnio yn bert. Mae'n mae, mae swnio'n yn, yn, yn hyfryd.